Illeq toqqaannartumik aallarteqqiinnaqaarput aasiit, isiginnaarluarisi. Nunarput nunarsuarmi nunanit sumiiffinniit assigiinngitsorpassuarniit ilisimatusariarfigineqarluni tikinneqartuartarpoq. Taakku nunatsinniinnerminni maleruagassaqanngitsut maleruagassaliuunniarlugit suliniummi aallartitsisut. Maani eqqartueqatigisussaavakka, aajuku pulaartussakka isereerput. Aamma nipilersoqatigiit sumikkut ukioq manna 50-inngortorsiupput. Juullillu nipitittagaata naggammik saqqummiunneqarnerani aamma nersornaaserneqarlutik. Taannattaaq aamma eqqartulaassallutigu Per Berthelsen inuttut ilisaritillugu maani issiaqatigiumaarpara. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani issiaqatigaakka arnarpassuit. Tassa illit Ilisimatusarfimmi rektoriuvutit ilisimatuujullutillu, Gitte Adler Reimer. Illit katersugaasivilerisoq Aviaja Rosing Jacobsen. Kiisalu Pinngortitaleriffimmi attaveqaqatigiinnermi pisortaq Else Lystrøm, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Gitte, tassa suleqatigiissitami 2017-imi pilersitsinikuuvusi. Pilersitsisoqarnikuuvoq. Taanna suunersoq siullermik immaqa nassuialaarukku. Tassa 2017-imili ileqqussaasut, Lene Kielsen Holminngaluaq taamani, Josefine Nyman, Elisabeth Ringkilde Montana State University-minngaanneersoq. Suliniut aallartissimavarput, ilisimatusarnitsinni annertoorujussuarmik ilisimatusartut ileqqorissaarnissaannut malittarisassanik amigaateqaratta. Taamanili ingerlarsulerpugut, ukiut 1998-ikkunniilli ima pilersaarutigineqarsimavugut ima Namminersornerullutik Oqartussani taanna suliniut pilersinneqassasoq. Kisiannili ulloq manna tikillugu suli ima ilisimatusarnermi ileqqorissaarnissami ima malittarisassanik, sinaakkusissanik peqannginnatta. Taava ukiuni kingullerni amerliartorsimavugut, massakkullu ileqqussaasuniippugut immaqa quliulluta ima amerlanerunngikkutta, katersugaasiveqarfiit, Pinngortitaleriffik, Ilisimatusarfik, ilisimatusarfiit assigiinngitsut, SDU-t, Qallunaat Nunaanni Ilisimatusarfiit, DTU-kkut, Amerikamilu ilisimatusarfiit suleqatigalutigit ukua ileqqussaasussat ima pilersinniarsarivagut, iluatsissuugut. Ila tassa imaakkami massakkut ilisimatusariarlutik tikittut nammineq sorusukkuni susinnaapput, maleruagassaqanngillat, naammassigunillu aallaqqiinnartarput annerusumillu tunniussinatik nunatsinnut. Taava tassa taakku sinaakkutissaannik massakkut ila sananialerpusi. Ja, tassa taakkua. Aamma avataani ilisimatusartut tikittuinnaanngitsut eqqarsaatiginngilagut, kisianni aamma nunatsinni najugaqavissuusugut. Aamma nunaqarfinni, illoqarfinni ilisimatusarnermi eqqugaasut qanoq ima piginnaatitaaffiinik aammalu qanoq suleqatigalugit peqatigiilluta nunatsinni ilisimatusarneq qanoq ima sinaakkusersussanerlutigu ima taanna ileqqussaasut iluaniippoq aamma suliniutip. Tassa uagut kalaallit peqataaqqinnaarluta ilisimatusarneq qanoq ima nunatsinni ileqqulersussanersoq, neriuutigisopilussuuarput, taanna tassunga ima ingerlassasoq ukua ileqqussaasut. Yes. Tassa unnuup ingerlanerani itisilerlugit taakku aamma sammilaassavagut. Illit Aviaja, taakku ilisimatusarriarlutik nunatsinni tikittut imaluunniit nunatsinni ilisimatusartut maleruagassaqarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Taakkua apersorneqartartut ilisimasaat, kulturikkut kingornussanik ilaatigut aamma eriagisassanik imaqartaramik. Taamaattumik peqqissaarullugit suliassaasaramik. Taavalu aamma imaassinnaagami soorlu suliffeqartut kisiannili taava ilisimatusartut tikikkunik naatsorsuutigisaramik amerlanerpaat suliat igiinnariarlugit, qimaannariarlugit taava taakku sullisissallugit. Tamarmik aamma aningaasanik naleqaramik. Taamaattumik tamakkua tamarmik aamma qulariarlugit misissugassaapput taavalu isummersorfigalugit iliuuseqarfigalugillu. Ja. Assersuusiorsinnaavit arlaatigut katersugaasivimmut qanoq iluaqutaalersinnaaneranik? Tassa soorunami peqqissaartumik sulisoqartarpoq ila, nunaqqatigigatsigit kisianni aamma suleqateqartarpugut avataaniit tikittunik taakkua aamma qanoruna ilitsersuuttariaqarpagut ataqqinneqqissaarlutik, taamatut ilisimatusarnermik ingerlatsisussaammata. Taamaalilluni tassami pingaaruteqartorujussuuvoq sinaakkutissanik peqarnissaq. Ajunnginnerpaamik inerneqarniassammat. Aamma Kittap eqqaareerpaa taanna, pisinnaatitaaffiit aamma eqqorlugit soorunami sulisoqartariaqarami. Taavalu aamma taakkua ilisimaligaat apersukkaminniit pinngikkunik allamik pinaviannginnamikkit. Taamaattumik taanna eriagisassarujussuuvoq aamma paarilluagassaalluni. Tassa ilissi pinngortitaleriffimminngaanniit ilisimasassarsiortuni angalatitaqarnikkaasarpusi sinerissami pingaartumik. Ilissi qanoq iliortarpisi? Tassa uani soorlu oqaloqatigineqartussat suleqatiginikuusaa Malene Simon Hedelund, taanna suleriaasia taassuma aallaaviginerussavaa uani. Tassani soorlu angalaleraangatta soorlu illoqarfinnut allanut. Taava soorunalimi piareersaqqaartarpagut ungasianiit attavigisaqattaaqqaarlugit. Taavalu piareersaatit assigiinngitsut suliareriarlugit. Taava aamma apuunnermi aamma naapeqqillugit taakkua isigalugit inuttut naapillugit nassuiaaseqarfigalugillu. Taava taamaasioreeraanni taava aamma eqqartoqatigisarput qanoruna, sunaana misissussagipput qanoq periuseqassaagut. Taava tassani peqataasussat aamma aalajangiisuusarput qaqugukkut suna periuserineqassanersoq. Tassami nuna nammineq ajortuaramikku periuserineqartullu nammineq suliaannut tulluarsarneqarsinnaasaramik. Imaluunniit oqimaappata taava nammineq qanoq immaqa aarreqaqittarnera sulli periuseqarlutik killormut aqqaasinnaallutik nukippassuit atunngikkaluarlugit. Ila, tamakku assigiinngitsut periutsit atorneqarsinnaaneri tassa nassaarineqartarput piniartut suleqateqqinnarlugit. Taava taamatut pereeraangamik misissuinerit aamma ingerlareeraangata imaluunniit atortulersuinerit. Taava paasisat aamma aallaavigalugit taava aamma apuussiffigineqartarput. Tassani suunuku paaseneqartut, suunukua pissarsiarineqartut. Taava taakku aamma najugaqartunut tassani sumiiffimmut apuunneqartarput. Yes. Tassa ila soorlu assersuullugu nunami allaminngaanniit ilisimasassarsiortoqariarluni immaqa nunata kujataanut tikittoqarpoq. Kujataarmiut naluara uku kikkut susunuku. Taava aamma tassani pingaaruteqassagami ila najugaqartunut qanoq pissusilersornissaq. Tamakku qanoq immersornissaannik takorluugaqarpisi? Tassa takorloorparput immaqa tikillugit immaqa taamatut ilisimatusartunik suleqateqarnissaq qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq, qanoruna, paasititsinniassutigissavarput kisianni aamma suleqateqqinnarlugit ukua ileqqussaasussat qanoruna imaqartikkumaneqartut. Imaanngitsoq ilisimatuut kisimik suliarissavaat kisianni aamma sineriassuatsinni kalaallit peqataassapput sinaakkusersuinermi ukua ilisimatusarnermi ileqqussaasussat qanoq isikkoqarnissaannut peqataaqqinnaassappput taamatut sinaakkusersuinermi sananitsinni. Uterfigeqqiliivippassi ilanngutassiamik maanna takusaqalaassagatta. Piniartoq Savissivimmiu ilanngutassiami oqaluttuarpoq assersuutigalugu Qaanaap eqqaani qilalugarniartilluni nunanit allamiunit nipiliortunit akornusersorneqartarsimalluni. Tamanna aaqqiivigineqartariaqalerneraraa ilanngutassiami takulaassavarput. 8. novembarimi allakkat takkupput ima allaqqasut: Ullumi saqqummiussisinneranni ilisimatusartutta ilaata aatsaavissuaq saqqummiussaqarfigissavaa Qaanaap Kangerlussuani qilalugarniartoqarnerata nalaani nipiliortoqaqqusaanngikkaluartoq. Ilisimatusartut nipiliorlutik aquuteralannik angallaffigisaraat aammalu ilisimatusartorpassuit atortunik assigiiaarpassuarnik arlalinnillu ataatsikkut kangerlummut kivisitsisaqattaartartut. Naak nunarsuatsinni kisiartaasumik taavani qilalugarniarneq qaannamik ingerlanneqartaraluartoq. Saqqummiussinermut ilanngullugu piniartut ilisimatusartorlu nunatsinneersut Naalakkersuisunut iliuuseqaqqusillutik immikkoortunik sisamanik piumasaqaateqartussaapput. Savissivimminngaanniit taava avanersuarmi Qaanaap eqqaanukaraangat taava angalaartorujussuusaratta. Aasaq qilalugarniarfik nalaani. Taavaniinnitsinni malugisaratsigu qilalugarniarfiup nalaani aasaq soorlu uagut nipaarsaarluta. Nipeqanngitsumik qilalugarniarusuttaratta qaannamik qilalugarniarneq ingerlattaratsigu. Taava tamatuma nalaani takullattaajualernikuugatsigit soorlu. Sumi tamaanga ila taavunnartiteraangamik, kangerluup iluani taavani qilalugarniarfiup iluani tassami qilalukkat akornisigut tamaani ingerlaanneqattaartartut. Nuannerpallaarneriarami taamatut misigisaqarput nalaatsillugu. Piffimmi aalajangersimasumik ingerlarusuttut. Ila qilalukkat soqutiginagit, qilalugarniit soqutiginagit qaangiaannarlugit. Nipiliornerit akornataanngitsut isikkoqartillugu. Taavalu oqarfigineqarpaluttaraluarlutik. Qilalugarniartoqarmat piffimmi tassani tassuunakkoornera akornatigalugu. Uanga kissaatigissagaluarpara piffimmi soorlu taavani Qaanaamut soorlu ornigunniarunik nalunaaruteqarlutik ilaa qaqugukkut. Piffimmi tassaniinniarnerlutik aammalu innuttaasut isumasioqqaarlugit qanoq iliorunik qaqugukkut qanoq sumut ingerlaarunik pitsaanerunersoq sukkoorunik akornisinnginnerusanerlutik immaqa isumasivilaaqqaartartuugunik. Pitsaaneroqqajaqa. Soorlu saqquminngippallaaramik, soorlu maleruagassamik imaluunniit inatsimmik takusassaqarpallaannginnatta, imatut paasissitsiniarsoqarpallaaranilu taavani Avanersuarmi. Qanoq iliorutta kikkut saaffigissanerigut tamakku amigaatigigatsigit soorlu. Ilisimatusartoqarsimappat, ilisimatusarfiit nalaani, ilisimatusarniarnerup nalaani ila iluagisaqarsimagut kikkunnut sumut saaffiginnissalluta nalugatsigu. Pisariaqavissorput ila ingerlaannaq aaqqiisoqartariaqarpoq. Tassa piffissaalerpoq maanna. Aallartiffeqartariaqalerpugut. Soorlu qitiusoqarfimmi aaqqissuussisarfeqaleraluarpata. Assersuutigalugu aamma taavani Pinngortitaleriffilluunniit aqqutigalugu imaluunniit arlaannik inatsimmi toqqammavissaqartinneqaleraluarpata. Nå, ilanngutassiat takusaqarfigereerparput piniartoq qanoq oqariartuuteqarnersoq. Else, ilissi Pinngortitaleriffimminngaanniit una suliniut qanoq suleqataaffigaasiuk? Tassa uku inuit suleqatigivagut uagut allatut. Taamatut suleqatiginikuuagut ukiumut arlaleriarluta. Taava uani tikisinneqarnikuupput Uulinnguakkut ilisimatusartut pillugit isumasioqatigiinnerannik saqqummiussisaqattaarnerannit piniartutut saqqummiisussanngortillugit. Taava tassani aamma aporfigisinnaasatut isigisatik aamma aammalu nammineq qanoq suleqateqartarnertik saqqummiussiffigivaat. Taava tassa oqaasigereerikkattut suleqatigigaangatsigit soorlu Uulinnguakkut. Taava taakkualu suleqatigeqqinnaarluta ingerlasarpugut. Taavalu aamma paaseqatigeqqinnaarluni periusissallu assigiinngitsut aamma isumaqatigiissutigalugit suleqatigeqqinnaarluta ingerlasarpugut. Taava kingornatigullu aamma nassuiaaseqarfigisarlugit. Taava uani eqqaasaa pissagutsigit tassani saqqummiussinerata nalaani aamma eqqaaneqarpoq. Taamatut saaffiginnittarfimmik imatut ilisimatusarfigineqarnerpaaffigisartakkat soorlu Qaanaami immaqa Tasiilami imaluunniit allami ornigarluarneqartartut. Taamatut taava qitiusumik saaffiginnittarfeqarnissaat kissaatiginartutut aamma oqaatigineqarpoq. Taava taamaasilluni immaqa taakkua qitiusumik allamik Nuumminngaanniusinnaavoq, ataqatigiissaarneqakutsoorsinnaapput, tassani immaqa paasissutissiissutit taakkunani sumiiffinni aalajangersimasuni atorfissaqartinneqartut suliarineqartarlutik pineqarsinnaassallutik. Tassa siunnersuutaapput makkua, soorunalimi oqartussaasut qanoq iliuuseqarfigissaneraat aamma apeqqutaalluinnassaaq. Kisianni siunnersuutit tamakkua eqqartorneqarput. Taava aamma ilisimatusartut kisimik taakku saaffissarinngilaat aamma kisianni piniartut saaffissarisinnaagamikku. Tassami uagut periuserput tamarmik atorsinnaanavianngilaat immaqaluunniit tamarmik atoraluarunikku ilaanni sumiiffiit ilaat ima ilisimatusartoqartigisarput allaat qaaqqusisaqattaaginnaavikkaluaruni immaqa qatsullugit orninneqarnaviaratik. Taamaammat imminut tulluunnerpaajussaaq taamatut saaffiginnittarfimmik peqarunik sumiiffiit taakku orninneqarnerpaajusartut. Taava taakkua qitiusuminngaanniit ataqatigiissaarneqarlutik. Paasinarpoq. Illimmi, Aviaja, ilissi una suliniut qanoq suleqataaffigaasiuk? Tassa katersugaasivimmi itsarnisarsigut allatigullu oqaluttuarisaanermut tunngasunik suliaqartuugatta, ilaatigullu aamma ilisimatusartoqarluni soorunami. Misilittakkat assigiinngitsut aqqusaartarnikuugamik suleqatitta. Taakkua tunngavigalugit aamma immersueqataavugut ileqqussaasuni. Ja. Tassa taakku suliniutigisasi massakkut ileqqussaasut immaqa qaqugu piviusunngorlutik atuutsilernissaat naatsorsuutigisinnaavagut, Gitte. Tassa neriuppugut ukiut ilummut qaangiuppata imaattoq piviusunngortikkumaarlutigit. Massakkut ilisimasassatsinnik katersivugut. Qanoq ukua, ukua ileqqussaasussat, qanoq ukua imaqassasut. Ukua innuttaasunut suli apersuinerit imaluunniit suleqatigiinninnerit aallartinngilagut, taakkua ingerlatereerutsigit immaqa sinaakkusiulersinnaasuugut. Kisianni Ilisimatusarfimmi massakkut misiliutitut Ilisimatusarfik aallaavigalugu ileqqussaasut qanoq isikkoqarnissaat misileraaffigissavarput Ilisimatusarfik. Taakku qanoq malugineqarumaarpa taava innuttaasunit? Immaqa innuttaasut immaqa taamatut qanoq ilisimatusarnermi iliuuseqarsinnaanertik, qanoq peqataallutik ilisimatusarnermi, ilisimatusarnernik aamma pilersitseqataasinnaanertik, taanna aamma paasisassat ilagissavaat. Uku ilisimatusariarlutik tikittartut assersuutigalugu nunatta avataaninngaanniit, ila maleruagassaqannginnamik namminneq periarfissanik atorluaallutik ilisimasassarsiortartut paasinarpoq oqaluukkatta. Assersuusiorsinnaavit soorlu suut maleruagassamik ilanngunneqarsinnaanersut kikkut qanoq saaffigineqarnerat aallaavigalugu? Tassa nunatsinniinnaanngilaq taamatut ilisimatusarnermik ileqqorissaarnissamik immaqa ileqqussaasussanik apeqqutilliisut imaluunniit amigaateqartut. Aamma avataani ilisimatusartut tikittut, taanna amigaatigivaat nalugamikku qanoq immaqa piumasaqaateqartoqarnersoq nunatsinni. Taamaammat immaqa Nunatsinniinnaanngilaq aamma ilisimatusartut avataaneersut pingaartittupilussuugaat. Ajoqutigisarpara peqannginnerput, sinaakkuttassaqannginnerput, soorlu fondini aningaasanik qinnuteqarniaraangatta ilisimatusarnerput niarluta immaqa peqannginnerput taanna eqqumaffigineqartupilussuusarpoq. Taava allat universitetit allat nunat ilisimatusarnermut ileqqussaasussat malittarisassaat malittarpagut. Aammalu immaqa qiviassagutta una, Nunavummi peqarput, saamit peqarput, Alaskami inuit peqarput, taamaammat pisariaqavissorput aamma nunatsinni peqalernissarput. ICC innersuussuteqarpoq Issittumi ajunngitsupilussuit suliat, Issittumi qanoq ilisimatusarnermut ileqqorissaarnissami qanoq suleriaaseqassanersut ilisimatusartut avataaniit tikittut. Kisianni neriuutigisopilussuuarput una nunarput aallaaviulluni nunatsinni pissutsit aallaaviullutik ileqqussaasut taakkua suliarissagigut. Aviaja, immaqa illit assersuusiulaarsinnaavutit ileqqussaasut imassaanik, soorlu una ilisimatusarniaruit imaaliortariaqarputit, assersuusiulaarsinnaavit suut piumasaqaataassanersut? Tassa siullermik ataqqininneq pingaartinneqassooq. Taavalu aamma inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinnginneq. Taavalu oqaatsigut aamma pinngitsooratik atorneqassapput. Taamaattumik avataani ilisimatusariartortut pinngitsooratik nutserisussaminnik piareersimasuuteqartariaqarput. Taavalu aamma soorunami taakkua ilisimatusaatit naammassigaangata inuttaanut uterteqqinneqarnissaat taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami. Pingaarnerit ilagivaat. Ilse, aamma illit qaavateqaat aamma piniartut aamma namminneq iliuuseqaqataasartut. Taanna nassuialaarsinnaaviuk? Tassa nammineq soorlu, nammineq aamma oqartussaaqataasarpoq uani suliniummik soorlu aalajangersimasumik uagut aallaavigisatsinni. Nammineq aamma suut misissorneqassanersut, suut ilisimatusarfigineqassanersut aamma aalajangeeqataaffigisarpaat. Taava taamaasillutillu aamma periusissat, misissuinerit ingerlanneqarnissaannut imaluunniit atortut qanoq inissinnissaannut, sumi aqqusaartarpat imaluunniit sumut inissiiguni piukkunnarnerpaajupput atortunik. Sorpassuarnik taakkua tusarniarneqartarput, taakkulu aallaavigalugit iliuuseqartoqartarluni. Taava aamma kisianni uani najoqqutassat eqqarsaatigalugit uani aamma soorlu oqallititsigatta, taakku oqallitsikkatik aamma imaat Uulinnguaq peqataaffigisaanni. Aamma Uulinnguakkunninngaanniit kissaatigineqarpoq. Assigiinngitsut aamma suleqatigisarnikuugamikkit. Taava najoqqutassaqarnissaa soorlu minnerpaaffimmi akilersorneqartarnissaanut tunngasut aamma minnerpaaffilersorneqarnissaa taakkuninngaanniit kissaatigineqarpoq. Pissutigalugu ilaat tassami isumaqarami naapertuilluartumik soorunalimi suleqataasartut uani unnuakkut sulisimappata immikkut taakku aningaasanik naleqartariaqarput aammalu akunneri qanoq amerlatigisut suleqatigisimagaanni aamma taakkua aamma tuneqartariaqarput. Aammali kisianni nunatsinni suminngaanneersuunersut apeqqutaallutik aamma periutsit assigiinnginnamik. Ilaa immaqa qimussinik taava aningaasartuuteqassapput allatut. Taava ilaa immaqa benzina atorlugu. Allatut imaappoq aningaasartuutaat aamma tamarmik tuneqarsinnaasariaqarput akilerneqarnerisa qaavatigut. Tamakkua, tamakku aamma saqqummiussorneqartut ilagivaat assersuutigalugu tigussaasunik eqqaaseqassagutta. Ja. Gitte, aamma illit tassa eqqaavat ilisimatusarerlutik tikittut ilaa minnerpaamik piumasaqaateqarfigineqartariaqartut. Taanna oqaluttuarilaaruk. Tassa immaqa nunatsinniunut tikittut ilisimatusariarlutik taama soorunami uagut maani nunaqartuusugut piumasaqarfigisariaqarpagut assigiinngitsutigut uterteqqinnissaannut. Tassa Aviaja eqqaavat ilaa Ilisimatusarneq aamma kalaallisut oqaluttariaqarput imaluunniit kalaallisut uterteqqettariaqarput. Malinnaatinneqartariaqarpugut. Taakkua qanoq piumasaqassanerluta ileqqussaasussanik samminnilerutta immaqa itisilerneruleriartorumaarpagut. Assersuutigalugu immaqa soorlu ila ilisimatusariarlutit tikereerlunik misissugaasa inernerat paasineqarpat taanna inerneq nunatsinnut utertinneqalaarluni misissugarput imatut inerneqarpoq. Kalaallisut allannilimmik. Ja. Tassa taanna aamma piumasaqaataasussanngortussaavat. Ja, tassa taanna ullumiluunniit atuutilertariaqaraluarpoq. Tassami pingaarutilerujussuaq ilaatigut ilisimatusarneri inerneri nunatsinni atorluarneqarsinnaasut iluatsilluartumik ingerlanneqassappata taava taamatut utertigisoqaqqittariaqarpoq ilisimatusarnerup ima iluaqutissarpassuaqarami atorluarsinnaasatsinnik. Aamma iluaqutissaqaannarnani aamma immaqa ilisimalereeraluaraanni piffissaagallartillugu siumut sillimassutaasussat immaqa iliuuseqarfigineqarsinnaagaluarami nunatsinni. Ila piffissaq kingusinaarnani kisianni immaqa sillimaffigisassat piffissaqarfigitillugit paasisat atorluarneqarsinnaagaluarami aamma. Soqutiginaq suliniutissinnilu iluatsilluarnissassinnik kissaatingaarlusi. Else Lystrøm, Gitte Adler Reimer kiisalu Aviaja Rosing Jacobsen. Qujanarujussuaq suliniutisi pillugit maani saqqummiilaarsinnaagassi. Maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Qujanaq. Qujanaq. Tassa maanna allarluinnarmut nipilersornerup silarsuaanut maanna saattussanngorpugut. Nipilersortartut nunatsinni ilisimaneqarluartut 1969-ip naajartornerani imminnut nassaariartortut sammissavagut. Nipilersortartut sumikkut ukioq manna 50-inngortorsiorput. Aamma juullip nipitittagaa oktoberip 25-ani naggataarnerani nersornaaserneqarlutik. Sumikkut pileriartorneranni eqqaamannittut ilaat naapipparput. Ila atorrak. Nakorsaq soraarneq Uwe Rosing Olsen 1960-ikkut naajartorneranniit Sorø Gymnasiami atuarpoq. Taamanilu Per Berthelsen atuaqatigaa. Tassaniinnitsinni una Peeri guitarertarami nipilersortarlunilu, tassami tamatta taamaakujuppugut, kisianni Peeri uanninngaanniit tamakkulerinerujussuuvoq. Per Berthelsen aamma Malik Høegh inunnut kulturikkut malunnaatilinnut juullip nipitittagaanit ukiaq manna nersornaaserneqarmata sumikkut pillugit atuakkiaq issuaaffigalugu oqaluttuarineqarpoq Per Berthelsenip arsaatereernermi kingorna Malik Høeghimik naapitseqqaarnera. Taannalu Uwe Rosing Olsenip eqqaamalluarpaa. Uagut Peerilu arsartartuugatta taamanikkut skoleholdimi sungiusareersimannguatsiarluta aasiit. Tassa angerlarluta pilerparput nipilersorpalaaq. Jensi matup eqqaani ineqarami. Taava tassa saneqqupparput Peerilu. Tassa Peerip tusarlugu taqqamunga isinnguatsiarpoq uangalu qummut ingerlaannarlunga uffariartorlunga. So ilaana eqqaamalluarpara tassa tassani nipilersoqatigeeqqaartalerput aamma Maliup tusartittalerpai sanaani. Siullermik tuluttut sanalaartarsimagunarpoq. Taavalu kisianni kingusinnerulaartukkut kalaallisut erinarsuusiortalerpoq. Assut nuannersunik. Kingusinnerusukkut Uwe nakorsamut atualereerluni Odensemiit Københavnip ilaanut Charlottenlundimut nuussimavoq. Malik Høegh allallu najugaqatigilerlugit taamanilu sumikkut nipilersoqatigiittut aallarnisarlualereersimapput. Charlottenlundimi illumik attartoqatigiippugut Malikkullu. Taavalu aamma taamanikkut Lars Knudsen Laartu aammalu Busto Chemnitzi najugaqatigaagut. Taava taakkua aamma peqataasorujussuupput tassunga inuunermut aammalu ikiuuttarlutik nipilersoriartoqaleraangat. Taavalu tassa nipilersortalivinnerat aallartereersimavoq tamatuma nalaani ilaana. Tassa nipilersorlutik ingerlaleruttormata piffissaq tamanna pivoq. Aamma taamanikkut oqallisingaatsiartarpugut Kalaallit Nunaat aammalu inuunerput pillugu. Nunatta siunissaa pillugu atuartuugatta aamma taamatut taaneqartaratta taamanikkut ilaatigut. Taava eqqartuisarpugut assigiinngitsunik soorlu naalakkersuinikkut ingerlaaseq pillugu. Aamma tamakkua peqataanngitsoornavianngillat Maliup taalliamini isumersorneranut. Sumikkut saqqummersitaanni albumini arlalinni erinnat taallallu amerlanertigut Malik Høeghimit Per Berthelsenimiillu suliarineqartartut kalaallit inuusuttortaannut taamani sunniuteqarsimaqaat taallat ilarpassui inuiaqatigiit ingerlatitaanerannut tunngammata. Isumaqarpunga inuusuttut tulluusimaarutissaqarnerannut aamma tunniussisut inuusuttut siunissami upperisaqarlutik tulluusimaaruteqarnerat pingaartorujussuuvoq inuiaat imaat siuariartornerannut. Taamaammat taakkua Malikkut Peerillu aammalu nipilersoqataasa saqqummiussaat aammalu anersaaq tamatuma nassatarisaa, aamma inuuneq tamatuma nassatarisaa pingaarutilerujussuuvoq ullumikkut angusimasatsinnut, taamatut uanga oqarusuppunga. Yes, Peeri, tassa pulaartummat tullissaa isereerpoq. Peeri, tikilluarit. Ja, qujanaq. Tassa illit siullermik eqqaalaassavara Sumip nipilersoqataasoq, erinarsoqataasorlu Malik Høegh maanga aamma pulaartorusullugu aperinikuugaluarparput ajoraluartumilli pisinnaanngimmat, kisianni Peeri maani isersimaqatigissavara. Peeri, illit ilanngutassiami uani takusatsinni una Danmarkimi atuaqatiginikuusat oqaluttuarpoq qanoq aallartikkiartornersi malinnaaffigisimallugu. Oqaluttuarisai eqqaassagaanni illit qanoq nammineq eqqaamasaqarpit? Tassa aallartinnerput, malillugu naapinnerput, piareersagaanngilluinnartumik pivoq. Tassa sunaaffa pulaarluni, tassa atuarfitsinni uanga Uwe Rosing Olsen tassa ataatarsianni illoraara. Aap. Taavalu peqareerikkatta ilinniarnertuumik atualeratta ineqatigiippugut ullukkut. Inuusuttunummi qulikkuutaarluta sinittarfinni sinittitaasaratta taamanikkut. Kisianni tassa arsaallunga, isimmitseriarama angerlajaarlunga, ininnukalerlunga inima allermiittuminngaanniit tusaalerakku, guitarerpaluk, erinarsorpaluttorlu taallaalu tassaalluni unnugu, unnugu. Aatsaat taamaattumik tusaarama, majuariarlunga guitaria tigoriarlugu ammukarlunga kasertarnangaluunniit iserama. Takuara inuusuttoq nujakkaaq, appisimaartoq imatut, qanoq, ammut isigaluunniit qiviannginnaminngaluunniit. Taavalu tassa 12-inik noqartilimmik guitarerluni assut tusarnersumik. Taava tassa akiatungaani inisseriarlunga, suli ilassinata tassa uanga guitarinik ingiullattaarlugu unnugu taanna pikkaangagu tulleertarlugu pilerama naammassigatta aatsaat immitsinnut ilassuugut. Paasivara tassa Malik Høegh, uanni ukiut pingasungaanni nukarleq, taamatut naapillugu. Taava tassa, tassani, sunaaffa erinaq naaniaannaraa aninissaminut Jensi anereersimammat pulaakkani. Taava tassa oqartarpunga tassa piaarinaatsoornerinnavimmik naapippugut, kingusinaarsimagaluaruma isimmitsissimanngikkaluaruma immaqa immitsinnut naapinngisaannarsimassagaluarpugut. Taamaattumut kingumut qiviarluni ilaatigut soorunami eqqaasassat tupinnarlutillu nuanneqaat. Aamma 60-iliimmat oqalugiarama tassa oqarfigaa ila qanormita inuunigut isikkoqarsimassagaluarpat. Taakkua minutsit pingasut iluanni naaperiataarsimanngikkaluarutta. Ajoqusilaarnerit iluaqutitaqarpoq. Ilaana, taamaattumik tassa upperisarpara taanna oqarneq imatut ajortoqartiginngilaq arlaatigut iluaqutaanani. Taanna upperisarpara. Taava tassa nuanneraluartitsilluta isumaqatigiippugut naapeqqissalluta. Taamaagillunilu tassa suleqatigiinnerput aallartippoq immitsinnut pulaartarluta, immikkut ilaanni erinniorluta katiteraluta taavalu Malik uanga oqaloqatigisarlugu taallioraangat. Tassami aallartikkatta assigiinngitsorujussuarmik tunngaveqarunarpugut. Piarinaatsoorlu naaperiaratta Maliup nunatsinni pissutsit. Ingammillu makku upaaruagassaqqissut. Assorujussuaq qanippai. Uangali politikkimi taamatut attuumassuteqartunut soqutigisaqanngivillunga. Nipilersornertaa nuannariinnarlugu. Kisianni tassa suleqatigilerakku assut aamma pissarsiaqarpunga. Maliup kalaallisut oqaatsigut aamma nutarterlugillu assigiinngitsunik eqaatsumik atoramigit. Taamaalillungalu uanga pingaartitara suleqatigiinnitsinni tassa pissarsiaraara tassalu kalaallisut oqaatsimut annaajartunnginnissai. Allaallu inerisarneqarnissaa angullugu tassuuna. Ukiorpassuit suleqatigiippugut, tassa immitsinnut pulaaqattaartarluta assorujorujussuarlu immitsinnut immersortarluta. Kisianni tassa ullumikkut imaappoq, tamatta 70-ileereernikuulluta, massakkut aamma tassa naapikkaangatta takummaasaqaagut. Kisianni tassa qangatut suliippoq. Piaarinaatsoornermut naapinnerput taanna aamma ullumikkut ingerlavoq. Naapikkaangatta piaarinaatsoorluta ila takummaasaqaagut kisianni takukulanngilagut. Tassa unaana eqqaariarakku aallartinnitsinni tassa ukiut 50 anguasi sumi banditut. Kiisalu aamma nersornaaserneqarlusi juullip nipitittagaa ukioq manna naggataartoq aamma maaniillermi eqqartornikuuarput taamani naggataartussanngortoq. Sunaaffa ilissi nersornaaserneqartussanngortusi. Taamatut nersornaaserneqarnersi ilinnut imaluunniit ilissinnut qanoq isumaqarpa? Tassa soorunami uanga nammineq misigissuseq tassani kisiat oqaluttuarisinnaavara. Uanga Helene Jensenip ilinniartitsisooqatiginikuusama sianerfigimmanga taamatut juullip ammartagaa sunaaffa naggataartoq. 50, ukiut 50-inngullarlugillu. Uagullu saqqummiussinitsinnut ukiut 50-inngortut. Tassa oqarpunga imaallaat peqaannik ukioqatinnut naapitsivunga. Tuppalleqaanga sianermat. Siornatigut malillugu aamma assigiinngitsutigut nersorniarneqarlutalu qanoq pineqartarpugut kisianni aatsaat pappialalerlugu pissarsiarigakku. Assorujussuaq nuannaarutigaara. Aamma nuliama nivinngarsimammagu tulluusimaarlungalu tuppalliutigaara. Taamaalillunga meeqqannut ernuttannullu uppernarsaamik takutitassaqarama. Ilami ilaatigut nipilersorneq ingammillu aamma politikkimi suliaqarallarama. Qimakulasarneri taakkua qamuuna annernartarami ilaatigut. Kisianni taamatut nersornaaserneqarlunga ukiut 50 ingerlasimasumik ataqqinaqisumik, nunatsinnullu sunniuteqaqisumik, taamatut uatsinnut nersornaasiilluni pimmat oqartariaqarpunga tassa misigisara annerpaaq tassa tuppallerneq. Nuannaarutigeqaara eqqaassutissatullu uummatinniitittuassavara. Naatsorsuutigaara taamatut nersornaaserneqartut amerlanerit immaqa taamatut aamma misigisimasartut. Uani aamma tassa ilaatigut aamma nuannaarutigeqigakku ernuttamalu maluginiarmassuk Kodaminngaanniit, tassa erinniortaalliortut kattuffissuarninngaanniit ateqartumik Komponister i Danmark, taamatut naalisarlugu Kodamik taaneqartartumik, aamma kusanartunik eqqaassutissanik marlunnik pigat tunissutisigama aamma Malik. Aap. Sunaaffa tassa kisiartaalluta nunatsinni marloriarlutik Kodaminngaanniit nersornaaserneqarsimasut. Aamma KNR-ip nersornaasernikuugaatigut. Taamaalilluta tassa taanna qiimmassaasarneqartarneq. Naak maanna immaqa atorsinnaanngikkaluarlugu iggiarunnera peqqutigalugu. Nuanneqaaq kingumut qiviarsinnaallugu asuli ilaatigut meeqqakka ernuttakkalu qimakulasarsimagakkit. Aap. Takutissinnaalerakku asuleersimananga. Unami sumikkut ineriartornersi naatsukullanngorlugu qanoq oqaluttuarisinnaaviuk, sumi qanoruna ineriartortoq? Tassa taamanikkut iigarfissaqanngilagut, namminerluinnaq nutaaliorluta aallartippugut. Ineriartornerpullu siammasippoq. Maliup The Doorsinik taaneqartartut nuannarinerugamigit uanga The Beatles kingornalu, Beatles aamma The Eagles nuannarisaralugu. Taamaattumik ineriartornitsinni immaqa immitsinnut imatut immerpugut Maliup sakkortunerit erinnat nuannarigai uanga sallaannerusut, tulleeruminarnerusut, tusaruminarnerusut immaqa nuannarisaralugu. Taamaalilluta suleqatigiinnerput tamatta pissarsiaqarfigeqaarput. Una video massakkut ingerlaartoq qanoq eqqaamasaqarfigaajuk, sumiuna? Tassa Stockholmimi. Aap. ABBA, europæisk Melodi Grand Prix-mi ajugaammat ukiup tulliani Grand Prix Stockholmimi ingerlanneqarami. Tassunga qaaqqusaagatta taaneqartumut Alternativ Grand Prix Festival. Aap. Tassanilu uani assilisaq tuperujussuarmi immiussaavoq. Inuit 8000-iugunarput tusarnaartut uagullu nipilersoqatigalugit Hoola Bandoola Band. Aap. Taamanikkut tusaamasaasorujussuit, tassani erinarsortut marluk, aappaa qanganngornikuuvoq tassani, tassa naapisimaarpagut ilisarilerlugillu. Taamanikkullu misigisaq aamma nuanneqaaq. Tassami nipilersortarnikooqigatta alutornartut ilagigamikku taamatut tuperujorujussuarmi nipilersorluni. Aammalu Sverigemi assut tusarnaartut nuannaraluta tikilluaqqugamisigut. Kingusinnerusukkut tusarnaartitsinersuarnik peqataasarnikuuvugut marloriarluta, Roskilde Festivalimi nipilersornikuuvugut, marloriarluta Tivolimi nipilersornikuuvugut, ataasiarlutalu maanna uninnikuusumi Midtfyns Festivalimi nipilersornikuulluta. Taava tassa Sverigemi nipilersorpugut aamma Østtysklandiugallarmat, Østberliniugallarmat tassani tusarnaartitsigatta anusinngoqaagut. Tassani qanoq oqassaanga uatsinnut tupannartumik politiit sakkutuullu aallaasillit suni tamanna takussaagamik. Taamaattumillu uatsinnut annikilliornarluni ilaatigut nujakkaaneq peqqutigalugu inussiarnerpallaanngitsumik pisaramisigut. Kisianni tassaasiit aamma kingumut qiviarlugu, qanoq oqassaanga alutornartutut eqqaasassat pigaara. Tassa sumik oqaluttuassartaasa ilaat. Aamma eqqaava Kim Larsen tassa naapittagarigissi, taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Uanga Kimmi tassa arlaleriarlunga naapittarakku, sunaaffa ilinniartitsisuunngorami ilinniartitsisuuffigisimasaani uanga aalajangiukkakku nakorsamut atuarnissara unitsinniarlugu ilinniartitsisumut atuarniarlunga. Taava tassani ilinniartitsisuuffigisimasaani suligama. Taamaalillutalu assigiimmik aallaaveqarnerput taanna tunngavigalugu oqaloqatigiittarnerput aallartikkami. Inuk taanna aamma ilisarisimalerakku nuannaaqaanga marloriarlungalu naapinnerani immikkoorluinnartuni marlunni. Taasinnaallugu tusarnaartitsisugut takkukkami ataasiarluni sunaaffa tusaamagaa nipilersullaqqissugut. Aap. Taava passertortigut napparsimariarmat tusarnaariarluni takkummat naapikkakku oqarfigalugu maani suut, oqalerpoq: Tusaamagakku ilaannikkooriarlusi erinat atugarsi qimalluinnarlugu immaqa atugassasi ikimmata sivitsorsartarissi taavalu uterfigeriarlugu ajunngitsumik naasarlugu. Aap. Taava naggaserpaat oqarluni: Erinnamut uteqqissinnaajunnaassagussiuk, uanga unnuk taanna isiginnaarusukkama. Taatigiva. Taava tulliani politikeriullunga assuarlunga Strøgikkut Christiansborgimut ataatsimiigiarlunga takulerpara Kimmi illuatungaatigut, illuatunginni ingerlasoq. Uanga ittooriataarsinnaasarama uanga nammineq orninnissaa ittoorigakku tunullugu niuertarfimmi pisiassat isiginnaartuusaalerpakka. Assuartupilussuullunga Kimmi assuartuunngivikkami inuk. Aap. Allatorujussuaq atisaqartoq. Taama tunullugu neriullugu takussanngikkaangat suaaqigami: Berthelsen, er man blevet for fin? Taava kingullermik iluamik naapippara maani immiussivimmik ingerlatsigallarama taallugu Qilaat Music. Sianerfigaminnga Hallimi tusarnaartitsileramik siullerpaamik atorniarlugu Så vender vi kajakken. Taanna immiunniaramikku uagut atortugut atorsinnaanerlugit. Taamaalilluta aamma tassa naappisimaarpagut taavalu ataasiakkaarisuat Frans Beckerli aamma saxofonertartoq. Taanna uagut immiussigatta aamma immiusseqatigaarput. Aasarissoruttoraq immiukkatsigu Danmarkimi siullerpaalluni nipinik assigiinngitsunik nipiliivut Moog synthesizer atorlugu peqataanissani kajungerimmagu. Yes. Peeri, uterfigeqqiliivippakkit maanna nipilersuusiasi ilannguani takusaqalaassagatta. Tassa sumikkut ukiut 40-nngortorsiornerminnut atatillugu Qullissanut nipilersoriarnikuupput, Sarfaq Ittummi avannamukaarnerminni aamma Sisimiunut pigami appinnikuupput. Assilineqarsimasullu oqaluttuassartaqarpaseqisut takuneqarsinnaassaaq, atagu musikvideoliarisimasaat takulaariartigu. Qangarsuaq tikippavut, nunat uku najukkavut. Pisuussutaat atorpavut, pissaneqarfigalugit. Kingulitta pissaqaat, siulitta attataat. Inuit nunagaat pigissavaat qaqugumut. Pigissavaat qaqugumut. Pigissavaat qaqugumut. Tikikkujallu attuna eqqullugu inuusertik. Illernartut tusattaraat sunniiniartuarlutik. Naalagaasa peqquvaat nunarput aaqqussagaa. Pisuussutaat tigussagaat tunissagaat qulalluta. Tunissagaat qulalluta. Tunissagaat qulalluta. aqugugut. Angalanersi nuannerpasingaarami. Ilaana, kisianni tassa uanga napparsimarujussuarnerma kinguninnguatigut taanna pigami, mianersornikuuvoq. Taannami taamani avannamukarnersi assini takuagut nuannattorpassuit taavalu aamma Qullissani umiatsiarpassuit tusarnaariakaasut, tassami aamma nalliuttorsioriakaasut. Ulloq taanna qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa pissangaqaanga angalanialeratta, qujanartumillu tassa iluatsilluarpoq, tassanilu takusagut una Sisimiuni Avalakkiartorlap pisimaarnerput uteqqiinerugami 1974-imi nunatsinni angalaqqaaratta illoqarfinnut aqqanilinnut. Aasianninngaanniit akeqanngitsumik ilaaniassagatta Qeqertarsuarmiuugunarpoq. Avalaleratta taamatut qaavani umiarsuup nipilersoratta. Taava tassa Qullissat aamma Maliup taalliaasa ilagigamikku, erinniattalu ilagigamikku. Taava tassa atussallugu imaannaanngitsorsuummat qitikkuminaallunilu. Taava tassa atorneq ajoratsigu. Taamaalilluta Qullissat, taamaallaat Stockholmimi siuliani nipilersornitsinni aamma atoratsigu tusarnaartitsissutigalugu pikkorissorsuarnik ilaqarluta alutornarmut atussallugu atoratsigu. Taavalu nunatsinni ataasiaannarlugu tassa atorlugu tassalu Qullissani. Taamaattumik tassa oqartarpugut tassa tuffissaminut. Sooruna Qullissanut nipilersoriartusi? Sooruna Qullissanut nipilersoriartusi? Qaaqquneqaratta. Taavalu taamanikkut una uteqqiinerugami 1974-imi pisut siullerpaamik angalagatta. Assinganik pisunik filmiliortut sanarusukkamik. 74-imi angalaaratta Narsami silaannarmi tusarnaartitsigatta. Taavalu Qeqertarsuarmi aamma silaannarmi tusarnaartitsilluta. Kisianni allanik periarfissaqannginnatta qanikkatsigu Qullissat. Taamatut tusarnaartitsivigineqarnissaa piukkullugu angallakkamisigut. Tassa aamma illit sumikkunniinnaanngitsoq nipilersortarputit, aamma Qaaq tassa nipilersorfigivat, banderivat. Nipilersorneruna illit inuunernut qanoq pingaaruteqartigisoq? Ilami uanga sisamaannarnik ukioqarlunga siullermik erinarsortitaallunga tusarnaartitsinikuugama, sananeqaatinut ilaapajaarami. Taamaattumik tassa aamma qanoq inersimasunngoriartulerama Beatles saqqummeqqaarmata immaqa 12-inik ukioqarlunga. Nuannarinermik tassa erinarsugaat erinarsortarpakka. Taava tassa lejrskolerlunga Quornumi Jens Lennertimik atillugu guitarimik ilinniartilermanga. Taava tassa sammilerpara taanna appisimaartarneq. Taava tassa sumikkut ukiut 14-it Nuuksuit pingajuat immiukkamikku ullaakkullu qulingiluanngoriartortoq naammassillugu nunatsinnut aallakaavugut, taanna saqqummersussaq Ulu 1. Naammassillugulu taavalu tassa mittarfimmi Kangerlussuarmilu immitsinnut eqitaarluta inuulluaqqugatta ukiut 14-it takunngilagut. Taava kisianni tassa kræftimik nappaatillit ikiorusullugit nunarput tamakkerlugu katersinissaq ingerlakkusulerakku aaqqissorakku sumikkormiut saaffigaakka ukiut 14-it ilaat takusimanagit. Tamarmik angermata taava tassa aallarteqqittutut ilivugut tassa 1988-imi. Taavalu tassa isumaqarpunga naggataarluta 1910-mi. 2010-mi? Ja, nej, ja. Taamaassorivara, eqqaamanerlunngikkukku una filmiliaqangama piva. Uani aatsaannguaq takusagut soorlu aamma meeqqatit, scene meeqqatigivatit. Meeqqatillu nipilersornerup silarsuaani qanoq ataatsimoorfeqarpisi? Uannut misigisaq angeqaaq. Tassami Julia angajullu Chrisi erinagissorsuit sumikkut tusarnaartitsigaangata, Tivolimi soorlu tusarnaartitsigatta tunuani korpiger. Ja. Tassa immaqa tulleertoraagut. Taamaallalu nipera annaajartulerakku naggataarusullunga qaaq uannut aamma pingaaruteqarnikorujussuummat. Taamaattumik sisamassaa Katuaminngaanniit saaffigineqarlunga saaffiginninneq kingulleq nagigaluama Pertip inuuiani pimmat eqqarsarpunga immaqa qilamminngaanniit-una aqukkaa taanna naaggaarsinnaajunnaarlunga taamaallunga angerakku taava sapaatip akunneri arfinillit nipilersortartut katersoriarlugit. Sapaatip akunneri arfinillit sapaatip akunnerani marluk pingasoriarlutik sungiusaqatigeriarlugit unnuit pingasut tulleriiginnaat tusarnaartitseqatigaakka. Tassanilu tassa nukara saxofonertoq, taavalu panikka peqatigalugit appisimaarlunga. Taavalu tassa Sverigeminngaanniit tikisitsisoqarpoq tusarnaartitsinermik immiussillaqqissumik. Unnuaq ataasiinnaq periarfissaqartumik. Taamaattumik una immiussaq tassa ataannavissumik immiussaavoq unnuk siulleq tusarnaartitsinitsinni. Uannut misigisaq angeqaaq, panikka taamatut peqatigalugit eqqaassutissannik immiunneqarnera aqqutigalugu peqalerama. Taamaattumik naleqartinngilluinnarpara imaluunniit anguneqarsinnaanngilluinnarpoq eqqaassutissaq taanna uannut Atlantic Musicip suliaqarneratigut tunniunneqartoq. Una aamma apeqqutigerusuppara nuannerpallaaqimmat eqqaanikuusat Tuapannguani najugaqarallarassi tassa immamut qiviarlutit umiatsiaq kalitaqartoq vandscooterimmaa marluugunarpoq. Vandscooteri marlunnaaffa qatanngutigiit. Taalla pinngoriataarpoq. Ja, tassa altanimi errortanik nivinngartuillunga. Takulerpakka akiani tassa isikkivigigakkit akia kangerlupput. Ilulissat akornisigut vandscooterit marluk aquuterallannik sukkasuulianik kalineqarlutik pisut. Suut pinerpoq taava tassa erinat takkukkami. Taavalu taallaq. Najagasuaapallappara immaattoq. Immiussissuteerakkasik siniffimmi sanianiittartut erinnioriataassagaluarmat sinnattortarami ilaanni erinnanik. Piareersimatittara tigoqqullugu immiuteqqullugu. Taamaalluni tassa pinngorpoq qaap immaqa ilisarnaataasa annerpaaq ilagisaat timmissatut ilillunga. Taallaq erinarlu taakku tassa ataatsikkut minut 15 ingerlanerani naammassipput. Taannalu tassa uanga naggataarutigaara. Oqarnittut iggiara annaajartorakku. Angumereqqaarlugulu qaaq immiullugu. Taava ukiup affaa matuma siorna nuliama oqarfigilerpaanga asasara guitari tigullugu appisimaalaartarnerit maqaaseqaara. Ila oqarfigaara asasara ila iggiakasiga erinarsornermik atorsinnaajunnaarnikuugami. Naa, nakeriallat malualu, ajunngilaq guitari aariarlugu, siutik aamma seqummakkummata asuli sukatipajuusariarlugu apelerpoq sunami tusarusukkakku nuliama oqarfigilerpaanga timmissatut ilillunga appippunga. Minutsit affarluunniit qaangiutinngitsoq nuliama oqarfigileriallaraanga. Asasara tassa nipangiinnerit tusarniikkuloqaat. Naamik ajuallattoqarpoq. Kisianni tassa nersornaaserneqaratta juulli nipitittagaani. Oqaluttuarigakku tassa oqarpunga tassa ilissi massakkut ajoraluartumik tassa naggataarpusi uanga naggataarnera allarujussuuvoq. Tassa oqarfigineqarlunga taamatut nuliannik. Tassanilu paasiinnarpara sisamanillu ukioqarama oqartarnittut erinarsorneq nipilersornerlu kiffartuunnikuullugu tassunga naasoq paasivara. Aamma naalluataarpat. Ja, tassa sumilluunniit aqqutaani ajoqusernerit assigiinngitsut aamma tassa qitinnik aseruinera guitarimik aallaaveqarami noqartimma bakteriaqarnera peqqutigalugu kapiffigalugu aseruuttoorlunga pamiallunninngaanniit qaratsannut aseruuttoorama 2011-mi. Taamaattumik tassa unikkiartuaarpunga, taamatut napparsimanerma assigiinngitsorpassuit kingunerluutit pilersimmagit. Kisianni sumilluunniit peqqissimmissutissaqanngilanga annaasat assigiinngitsut eqqaagaluarukkilluunniit, aamma tassa ukiut oqartarpunga tassa politikeriunnikuuvunga ukiut 24, maqaasinngilara. Ukiut 69 erinarsorlungalu kingusinnerusukkut nipilersornertalerlugu pinikuuvunga aamma maqaasinngilara. Tassa akuerakku taamaammata kisianni qujamasungaartarpunga taamatut napparsimaleraluarlunga, suli nalinginnaakannersumik inuusinnaagama. Yes. Peeri, tassa unnuk naaqqippoq aasiit. Nuannaraluaannarpoq, qujanarujussuarlu sumi sinnerlugu taavalu aamma illit nammineq maani pulaartoorusussinnaagavit. Soorunami pingaarteqaara arlaatigut kalaaleqatinnut oqaluttuanik alutornarsinnaasunik una sumi soorlu atuakkiorneq aamma taanna oqaluttuarisaanitsinnut ilaasorujussuummat ingerlateqqissinnaanera pingaarteqaara, qujanaq qaaqqugamma. Illillu. Tassa taamaalilluta illit naammassivarput. Oqaatigilaarsinnaavara sumikkunnut tunngasoq ilanngutassiaq aamma arfininngorpat aallakaatinneqartussaammat. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartugut sinerissamiillu peqataasut tamaasa qujaffigaagut, marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.